Дебесі Росич зармідло гуртиш Ніколай Тутаєв Даніл Пездєв'йос, матишеш йос. Кичовуш борду Куцко, коть кудзе, тиршо рошем будестини. Тані пулеш флешка калдитонезно оккилиш малпазе. Нож таче малпане п'яшесту лониш окшору учервуттіз. Как-то Данил Вен флешки на корпусе стяжки звал. Со малпас, а мал бы пуща волочнысы. И сре ми малпашкин кыжи пуща волочнын. И рамылык тиской умары. Пу брусокыш умары корпус волочнын. Тушки малпашкин кыжи сой волочнын. Соборши валам. Пулеш флешка столиштон ужен п'яш йос джини артершоні. Уж зимине. Гуртази солости пічі уж бергатище шу іще основань. Угозим зено. Пулеш лиштем флешкоси, калакли ярамон лизи. Інтернетим пу флешкослен туспоктем йоси потем бере солости коньдонен баштини мылкыткарищес нешедізи. Удмуршим їм флешка тунсу кокужі. А милям одной таче резьба созвань. Удмуртани кижили. Ну, ми та этот чибире тишком геометрической резьбен. Як они сурдашкомно. Коляли на те шум потем зоогвати. П'яни з данячки. Лиштем флешкоси вузаса, я бюджетли п'яшецькомон табиш подтизні. Школали дашачкон вакитвує. Сидично душецькон тирлик баштини колятує, а чіз коньдон люкас. Вон сокем забнув, вівалляш кішки. Тодишко совро дуже вира. Коньдон заш селик яра. Мама залина що то. Флешкос лиштемщана п'яш йос малпало на полеч клавіатура, но мишка буде стини. Кичи солуос пічуш бергатищос звірали. Секрет фірми Шуйзи. Петр Пушкін, Анастасія Тутаєва, Ілля Дерендяєв, Мунам Удмуртія, телеканал.